mipi pawlkhat i deihna tawh kizui in Zomi aiawh in ah, Zogam aiawh in ah Kawlgam zumpi ah mi sagih kahto thei ahih manin, tuate in ah amau mimal i ngaihsutna ahih kei leh amau i party ngaihsutna ahi zongin ah mipi aiawh in ah ngaihsutna pawlkhat galkapte sungah va sung thei ding ahih manin, hih pen Zomite khantoh nading, Zogam khantoh nading ahi ding i lamen a, tua dinmun tung thei i hih manin ah lungdam huai ka sa hi. Tua dan dinmun i tun theih nadingin ah tua kiteelna sungah PDF Zoland lamte in ah i pulak sa mah bangin ah gamta het lo in ah, si le nai luanna bawl lo in ah, mede siatna piangsak lo in ah, buaina bawl lo in ah i om manin ah PDF te zong nakpi takin ah hong pakta ka hihna a pulak nuam ka hi a. Bang hang hiam cih leh hih bangin ah na gamtat lohna uh pen, ahih kei leh hih bangin ah tukhualna na neih uh pen na lungsim picinna uh a kilahna ahi hi. Hih in ah democracy dik taktak, democracy lansing taktak, mede a lampi taktak a tawnte na hihna uh pen kilang ka sa mahmah a, tua hangin ah kong pakta mahmah hi cih thu a pulak nuam hi. Khai le leitung bup-a om Zomi a kuamah khempeuh Lemsak Lel by KJ YouTube channel panin ah a thakin ah hong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaih dih thu ahih leh hih lai-ah i pu i thugenna hi in ah, tulaitak Zomi National Party, ZNP party tangmi mi sagihte a muanhuai mah diam, i muanzah in ah na hong sem zo mah dih uh hiam cih thulu tawh ama i muhzia le ama i sanzia thu hong gen dih hi in ah, kei tawh a kibangin ah ngaito khawm ni in ah, ken zong a patna pan a tawpna dong hoihtak ngah nai lo maw. Tua hi in ah koi dan a hong gen dih hiam, ama i muhzia le ama i sanzia, tulaitak a hih Hluttaw a mate a lut dih ei ZNP party panin ah tangmite bangci ciang na hong sem zo diam Zogam a ding ah cih a kipan maw, Zomite a ding ah bangci ciang phattuamna ngah zo dih hiam cih a kipan ama i muhzia hi, hi vak in ah kei tawh a kibangin ah ngaito khawm ni in ah, kamtam pau nawn lo in ah pan pah ni. Mipite in ah i lunggulh, i thapiak, i lungdam le i angtanpih a a piang ahi lo hangin ah Kawlgam galkapte makaihna tawh kiteelna a khatveina, a gualzawhna ci ding hi a, a man theihna mede a omna tungtawn in ah lungdam huai ka sak thu khat le nih om ahih manin ah tua pulakna nei nuam hi hang. Tedim gam, Tonzang gam le hih Khaikam khuapite ah kiteelna Zomi aiawh in ah a ding om in, tua panin ah i theihsa mah bangin ah ZNP panin ah mi sagih mede a teeltuamte mi sagih va kahto thei uh ahih manin ah, tua hangin ah lungdam huai ka sa hi ci-in ah a masa in ah pulak nuam hang. In ah hih lungdam huai ka sa hi i cihna mun ah galkapte i nasepna support in ah panpih in ah tha pia in ah i om pen lungdam huai hi ka cihna na hi masa lo zaw in. Kiteelna ah i kihel zong, i kihel kei zong a hih kiteelna pen ama automatic a mede ci ding hi a, ama a lulu a hong piangto lel ding. Tu lakah Zomite aiawh, Zogam aiawh in ah ei mite i va kihel theih pen thusia ci ding hi a, thu hoih lo lak panin ah a hoih khat in ah i san theih ding nakpi takin ah thupi ka sa hi. In ah hih lai-ah i muh dan, i san dan kibang lo ding hi. In ah khat le khat kitelsiam ni. In tua khit takteh lungdam huai ka sak nihna ah bang hiam cih leh hih kiteelna a lutte ahi zongin ah, me pia dingte ahi zongin ah kidawm un, khut khial kha ding hi ci-in ah PDF Zoland lam pan makai pawlkhat i thugenna tungtawn in ah Zomi sungah hih bangin ah kivona, luang le bante lakna, kibawlsiatnate i neih loh nading lunggulhna tawh channel panin ah zong i pulakna sa om a. A pulak bangin ah hong gamta lo in ah siatna hong piangsak lo, si le nai luanna hong piangsak lo ahih manin ah, a PDF Zoland tungah a gamtatna hang un ah lungdam huai ahihna ka pulak nuam hi. Hih in ah democracy deih taktakte lungsim ahihna zong kilang ka sa hi. Gen phapha ding hi leng, kei theihna ciang democracy i cih pen bang hiam cih leh, ei ngaihsutna, ei deihna tawh a kituak lo thu khempeuh, gamtatna khempeuh pen galbawl pahna pen democracy hi lo in ah, tuate telsiam a, tuate mailam ah a om nawn loh zawk nadingin ah bangci malak ding, mate bangci panpih ding, bangci huai ding ci-in ah kalsuan theihna, i galte tawh zong kikholh theihna, i lawmte tawh zong kikholh theihna pen democracy taktak ahi hi. I lungsim tawh kituak lo khempeuh galbawl pahte pen democracy lungsim hi lo ahih manin ah, tulaitakin ah, i khangnote ahi zongin ah, ngam sungah thautawi PDF Zolandte, a diakin ah PDF lamte tua kiteelna tungtawn ah mate buaina i bawl loh pen na lungsim uh a picinna na lahna uh hi in ah, tua pen nakpi takin ah lungdam huai ka sa a, zong angtan huai ka sa in ah, zong hong pakta ing ci-in ah hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Zomite in ah mekuang i lui zong, i lui kei zong a, hih kiteelna pen a galkapte bawlna tawh tungtawn in ah, USDP pan ahi zongin ah, party tuamtuam panin ah makai pen om to ding a, kumpi a thak ci ding maw, ei kei leh hih kiteelna tungtawn in ah makai thak kiguan to veve ding uh ahihna ah, na lianpi hong sem ngawp zo kei phial uh zong, Zomi hoih nadingin hong sem ngawp zo kei phial zong, Zogam hoih nadingin hong sem ngawp zo kei phial zong un, Zomite a tamzaw i deihna ci ding maw, ei kei leh a langkhat bangin i lunggulhna tawh kituak lo in ah hong gamta uh ahi phial zongin ah, Zomi ai-awh, Zomi, Zogam ai-awh in ah ei mite mah, Zomite mah zumpi, mete, a munpite ah thu sung thei dingin ah kihel kha ahih manin ah, a lungdam huai in ah i laksiam ding thupi ka sa hi. Ahi zong hih lai mun ah, ei mi panin ah Zogam ai-awh in ah, Zomi ai-awh in ah mi sagih bang va kahto ta i takteh, Zogam ah hamphatna tampi hong tung dingin ah lamen pah kei ni. Tua i lamen leh pen khial kha ding hiam? Bang hang hiam cih leh bangmah hong sem zo tuan khol lo lel ding uh hi. In ah sepkhuan zong ngah lo khol lo lel ding uh. A min in ah va tung in ah Zomite ci ding maw, ei kei leh tua amau i party ci ding maw, ai-awh in ah, thu khat mah i lunggulhna khat va sung thei, Zogam Zomi hoih nadingin ah thu va sung thei cih ciang hi ding a, tua a thu sung khempeuh pen ngah khin dingin ah zong, lamet luat lo ding. I lamet leh zong i lametna pen sangsak lo khol kei ni. Bang hiam cih i lametna sang lua in ah tua a zah in ah i ngah loh tak ciangin ah i lungsim na theihna khat le khat kimawhsakna om thei ahih manin, tua a kahtote pen, Zomi ngaihsutna ci ding maw, ei kei leh amau party ngaihsutna, ei kei leh mimal i ngaihsutnate Zomi le Zogam khantoh nadingin ah a ngaihsutna tute uh va sung thei ciang dinmun a tung kha ahih manin lungdam hi cih ciang ding hi mai hi. In ah hih tungtawn in ah, kipatsak nading zong omsak khol khang. In ah kipak loh nading zongin ah zong omsak khol khang. Ahi zongin ah i lametna sangin ah, hong sep theih zawk hun uh zong a mun le a mual zong hong om in cin. I lametna bangin ah hong sep zawh loh hun uh zong a mun a mual mun mah zong hong om in cin. Tua hun tak ciangin ah i telsiam ding, mipi lam pan i telsiam ding zong nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah hih lai mun ah, mailam ah zong PDF Zoland ahi zongin ah PDF lam limlim te in ah, lungsim zau tak, mate, lungsim picing tak, lungsim tangzai tak mah tawh kal nong suan to a, ma nong lak to zel nading un ah nakpi takin ah, i lametna kipulak sawnsawn hi hang. Bang hiam cih leh tu in ah amau a min in ah, a thu in ah, mi sagih bang a kahtote pen a thunei dinmun bang ah hong kituat ding uh in ah, a lungsim ngaihsutnate uh ahi zongin ah, Kawlgam galkap lam panin ah gen dingin ah a sawl uh thute ahi zongin ah, Zomi lakah Zogam sungah thugenna hong nei pelmawh ding uh hi. Ina tua ci ni, tua ci zaw ni ci ahi zongin ah hong gente uh pen democracy deih a made, i thautawi khangno lamte in ah thuakte ta cinlum tawh lemtantan a i ngaihsak a, amau ngaihsutna hi dan ahi ve maw ci-a i telsiam ding pen a nakpi takin ah mailam ah kisam to ding hi. Bang hiam cih leh, PDF lamte a gensiatna ahi zong, PDF te gimna gelnate tawh a kituak lo, a kilehbulh in ah a thugenna ahi zong, gamtatna zong pen mailam ah hong nei to kha ding uh ahih manin ah, tua hun tak ciangin ah a nuntakna luang le bam, luang le bante kila a, si le nai kiluan in ah thusia a kivawhte i hih khak loh nadingin ah nak takpi in ah kidawm ni ci-in ah, hih lai mun pan ah hong ngen khawl nuam ing. Bang hiam cih leh i khut sungah mihing i nuntakna a la thei thau i thautang kem i hih manin ah, tua a kemte pen nakpi takin ah a lungduai semsem kul zaw a, tua a kemte pen nakpi takin ah lungsim picin semsem kul zaw ahihna pen a kei san ah no tel zaw ding hi uh teh. Khatvei na ngaihsutna uh na khut un ah a zuih khak lian pen mihingte luang a pai thei ahih manin ah, Zomi sungah i deihdan kibat lohna hang, i ngaihsutna kibat lohna hangin ah nuntakna a kila a, i khangtawn in ah tangthu hoih lo a gelhte i hih khak loh nadingin ah a mailam ah zong kidawm to zel lai ni ci-in ah, hih lai mun panin ah a ngetna le a pulakna a kinei suak hi ni. Ina hih ka pulak tak ciangin ah thuneihna tawh pulak hi ding in ah na theihsa mah bang uh a, Zomi khat i hihna made, Zomi sung pan a Zomi khat i hihna tawh Zomi sung kilemna om theih nadingin ah a pulak tangtang i hi hi. Bang hangin ah hihte hong pulak ka hiam cih leh, khatna ah Lai Siangtho sang kah ka hi a, tua Lai Siangtho sang kahna munah ka sin thu in ah itna thu le kimaisak nading, khat le khat kitelsiam nading, a hoih lote, a siate a hoih ah kaito a, makaihto a, a huaisiam ding thute vive a sinto ka hi hi. Tua ka sinna pen a Pasian i gamtat zia, Pasian in ah a mite bangzah tan a sia hi mah ta se leh, Pasian in ah huai kik veve, nusia lo in ah a huai kik veve na. A mite bangzah tan sia hi ta mah ta se leh, bangzah tan heh in ah thangpai hi mah ta se leh, a mawhnate a maisak kik na. Tua adingin ah a tapa neihsun na tawm a nuntakna pia in ah itna thu hong pulaknate a sinto kha ka hihna le, a kei mahmah zong tua hong piak gupkhiatna sangin ah Pasian ta itna za ngah in om ka hih manin ah Pasian pen itna Pasian hi a, mawhmaisakna Pasian zong hi a, a thukhual Pasian zong hi in ah, mite a huai in ah a lemtuah Pasian zong ahi hi. Lai Siangtho sungah bangci in na kigelh hiam cih leh, thupha ngah mi i cih in ah kuate hiam cih leh, Pasian thu a zui mite ahi hi. Tua khit tak ciangin ah kuate pen thupha ngah kici in ah, kuate pen Pasian ta kici uh hiam cih leh, mi a lemtuahte pen Pasian ta thupha ngah mi kici hi ci-in ah Lai Siangtho ah a om mah bangin, ka sin thu tungtawnin ah Zomi sungah itna kilemna hong om theih nadingin ah, Kawlte pau le ohta chet te ta puan mede, leisek khat, suangsi nen khat bangin ah ka kihelna khat ci-in ah hih thute hong gen to tangtang ka hi hi. Pawlkhatte in ah politics vai ci-in ah hong gen uh hi. Hi mah hi, politics kihel hi. Nam vai zong kihel hi. Lai Siangtho sungah zong gam vai nam vai om hi. Tua mah bangin ah biakna vai, itna vai zong om hi. Tua ahih manin ah hih teng khempeuh ka sepna pen Topa i hong hilh thu, ama kammal panin ah ka sinkhak thute a pulak ka hih manin ah ka Pasian nasepna khat mah hi ci-in ah pom in ah sang ka hih manin ah hih thute a gen ka hi hi. I muhdan i sandan kibang lote kitelsiam ding hi hang, kihuaito ding hi hang, Kawlte pau le suai khaw ngiat ding hi hang. Mede, ei lam hong pang thei nai lo, ei muh dan in a mu thei nai lote a muh theih nading in ah zol bawl in ah, hilh bawl in ah, a bangci ding hi, thapiak bawl in ah i makaih tung siam ding pen nakpi takin ah thupi hi. Thuneihna tawh va uk in ah hih sem in, hih bangin kamta in cih dingte sangin ah, hih bangin ah hih leng bangci na sa hiam ci-in ah Kawlte pau zang le chahpiah mate lakkhia in ah, i gim i gelna i muhnate pen i sunkhiat theih a, tua tawh amaute i huaisiam a i kalsuan tohpih ding pen nakpi takin ah kisam ding hi. Tua ahih manin ah Zomi sungah i thute, i ngaihsutnate a kibang lote bangci in ah kaikhawm in, bangteng lakhawm in ah bangci in ah kalsuan khawm thei ding cih pen a lungngai to khawm zel ding hiang. Tua bangin ah kalsuan to khawm zel ding hiang cih a kipulak nuam i hi hi. Tua ahih manin ah i thute khupna in ah a gen kik hi leng, mipite i lunggulhna, deihna tawh a kituak ahi khin lo, hih galkapte makaihna tawh kiteelna sungah mipi pawlkhat i deihna tawh kizui in Zomi aiawh in ah, Zogam aiawh in ah Kawlgam zumpi ah mi sagih kahto thei ahih manin, tuate in ah amau mimal i ngaihsutna, ahih kei leh amau i party ngaihsutna ahi zongin ah mipi aiawh in ah ngaihsutna pawlkhat galkapte sungah va sung thei ding ahih manin, hih pen Zomite khantoh nading, Zogam khantoh nading ahi ding i lamen a, tua dinmun tung thei i hih manin ah lungdam huai ka sa hi. Tua dan dinmun i tun theih nadingin ah tua kiteelna sungah PDF Zoland lamte in ah i pulak sam a bangin ah gamta het lo in ah, si le nai luanna bawl lo in ah, mede siatna piangsak lo in ah, buaina bawl lo in ah i om manin ah PDF te zong nakpi takin ah hong pakta ka hihna a pulak nuam ka hi a. Bang hang hiam cih leh hih bangin ah na gamtat lohna uh pen, ahih kei leh hih bangin ah tukhualna na neih uh pen na lungsim picinna uh a kilahna ahi in, hih in ah democracy dik taktak, democracy lansing taktak mede a lampi taktak a tawnte na hihna uh pen kilang ka sa mahmah a, tua hangin ah kong pakta mahmah hi cih thu a pulak nuam hi in, a tawpna ah bang hiam cih leh hih Zomi aiawh ci ding maw, Zogam aiawh ci ding maw, ahih kei leh party aiawh in ah a kahto mi sagihte tungah i lametna i neih pen a sangsak lo ding hiang. Amau pen thu sung thei ciang hi in ah thu khensat dingte na hi lo uh hi. Tua ahih manin ah hihte in ah na lianpi hong sem zo ding hi, Zogam hoih pah ding hi, Zomi hoih pah ding hi ci-in ah i lametnate pen sangsak lo ding hiang. I sangsak lo ta leh i lametna bang hong piang kei leh thuak lah in ah pawlsakna hong tung thei kha ding ahih manin, tuate ading kigingkholsa leh amaute in ah mailam ah thu hong pulak tak uh ciangin ah i ngaihsutna tawh a kituak lo, ngaihsutna tampi tak, i deihdan tawh a kituak lo ngaihsutna tampi tak, pawlkhatte bang pen a galkapte i sawlna tungtawn, galkapte i tuithuna tungtawn, galkapte i holh tuahna tungtawn in ah thu hong pulak uh zong mailam ah hong om kha thei ding hi. Tua ahih manin tua hun tak ciangin ah Zomite khat le khat kitelsiam in ah, sisan nuanna made gamtat khelhnate i deih khak loh nading tua a kipulak khawl hiang ci-in ah kipulak nuam hiang. A telsiam ding le a nuntakpih siam, a zui siam dingin ah mimal kim i biak Topa Pasian in ah thupha pia ta hen. Lungdam. Ok. Ina, hih a gen khempeuh ci ni, a patpat a tawp dong ka ngaih ciangin ah, den a a gen vat maw, a lai lam a gen vat pen tha ka ngah mahmah le a hi thei mahmah ding thu khat maw. Tu laitak pen tangmi mi sagih hi in ah, zum a thu va sung thei ding, tua bel hi mah. Ina, nasep khuan mate, hamphatna khawng i ngah zong Zogam Zomi in ah, gentehna bangin ah, hih lampi ci mai ni, lampi ahi zong, leite ahi zong, khuasung lampite ahi zong, hamphatna khat peuhpeuh ci ni, sang inn cihte kipan, tuate hong pia phial zong un maw, kumpi lam pan. sem zo pak lo dih, a mite in sem zo pak lo dih hi tuan lo inah, tu laitak pen thautawi dang zong mah i cia maw, sep dih haksa mahmah dih suak ve. Inah a thu a zong bel ngah kha thei mah ni inah, a hiang hih nasep dih pen baih vet lo dih. Tua pen bang hanga gen ngam ka hiam cih leh, ana teng cil maw, ukna buluh cil inah mun pawlkhatte ah khamtungah, mun pawlkhatte kei, mun tampi tak hi. Kumpi pana budget ke ziahziah maw, lampi kizik ziahziah. Tua lian le ana teng dinkhawl tam lua e. Bang hang dinkhawl? Thautawi ten lai ong kipia i cianga sem thei nawn lo, sem ngam nawn lo. A budget la ke khin cih khawng hi inah, hih ana tawlan yi cih pen i supna zong om maw, i supna zong om, tua pen a thei le a tel zong tampi tak om dih. Tu dong mah lah a kisumsum lai maw, hi inah sum cih ciangin ah hih lampi kizik laitak a dinkhawl tampi tak om dih. Lei kilam laitak i theih pak dih inah, laitui lei bang e, laitui lei bang a kilam laitak a man nai lo inah, ana teng tawh ahi cipi maw, tun a kidinkhawl suak inah a hoih lo dih kim lai, ana ang kiteng cianga a hoih lo, a hoih lo ahi pah nai lo hang, bangmah pi hi nawn lo ziau maw, tun la kizang thei tak lo, la ding khin, a bul ding khin, la mawtaw la pai thei nai lo cih dan khawng hi gawp inah, ngaihtuah seleng, Lamka lam, sanggam Lamka lamte pau dan inah ngaihtuah huai mahmah maw, ngaihtuah pha inah, i pu i gen mah bangin ah koici pen leng i Zogam, i Zomi sung nuam thei dih cih pen ngaihsut le lungsim sungah a vei pha deuhte suak ve ni maw, a vei pha deuhte ngaihsut huaisa mahmah ing cih pen kei zong phawk thak ing. Ciangin ah upmawh za nang sem zo lo dih, nang sem pah phangphang lo dih cih pen a man lua maw. Inah tu laitaka ZNP party sunga tangmi tengin a pen a thu a bel a za ong nei phot ven cinah, koici kalsuan dih cih khawng amau zong ngimna gelna zong bel nei dih, ahi hangin ah gam sungah Kawlpau in ci leng lettuih kutuih ah maw, sepna dih pen haksa mahmah dih hi photphot maw. Tu laitaka a mun a mualah thau kitawi tek aih ciang maw, tua khat pen phawk thak ing inah, i kei phawk thak tua hi pha deuh maw. Inah hih video ong en khate sanggam u le naute ci se ni inah, tu laitaka hih video ong ente no zong no i phawk khak zong om thei, hoih na sak loh nau zong om thei, hoih na sak nau zong om thei hi inah, i muhna tek a kigen ngeingai ci ni inah, no zong na muhna uh comment pan inah ong gelh suk un cih hih lai mun pan gen nuam inah, tuni i video hih pan inah khawlbawl ni. Mailam hunah video thak tawh kimu to leuleu ni cih gen nuam inah, a tawp dong ong en sak uh ma khempeuhte tungah lungdam.